Tinggalkan jejak di sana. Bisa saya bertemu dengan pemilik kafe ini? Bentar. Saya ternyata sini ada yang ketemu. Tentang kehidupan mendidih panas darahku. Lumpur pekat di langkah kakiku, tenggelamkan citaku di tapak tangan, jelaga melekat, menghempas arti hidupku. Di cermin kulihat wajahku, tak ku kenali kembali. Hitam legam penjara mata hatiku, terbakar api noda. Serangga malam, simfoni sang gelap, terjaga. Ini mah yang kita dulu, pokoknya bantu dulu supaya akan lancar ya. Harus coba Yaudah, kita masak dulu. diriku.